Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 3 Zen. Dan bilten tanto. Bann dimoun ki vann prodwi artizanal e osi manze pou aprezan kapab fer laplikasyon pour vann zot prodwi lo Lans Beau Vallon oubyen dan landrwa kot i fer bazar labrin. Lazans Proteksyon Sosyal i pran zestyon 16 simityer lo Mahé e Praslin apre ki'n dekouver iregilarite dan lafason ki en lakonpannyen prive ti pe zer sa bann simityer e osi servis lanterman. Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour de linisyativ konsernan taks. Premye i en progranm amnesti pour taks e lot pour efas det taks baze lo serten kriter tre spesifik. Bilten an detay, bann dimoun ki vann prodwi artizanal e osi bann ki vann manze pou aprezan kapab fer laplikasyon pour vann zot prodwi lo Lans Beau Vallon oubyen dan landrwa kot i fer bazar labrin. Se Departman Lantreprenarya e Lendistri an kolaborasyon avek ESA, Departman Lenfrastriktir e Lotorite Lasante Piblik ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres sa semenn. Dan landrwa ki fer bazar labrin yer, dan ver 2 apremidi, apepre wit vander prodwi artizanal ti la pe vann zot bann prodwi. Anba nouvo lagreman ki annan, sa bann vander pe kapab vann zot prodwi dan Merkredi, Vandredi ek Sanmdi. Nou a rapel ki semenn pase, prezans sa bann vander la dan landrwa kot i fer bazar labrin ti dan medya, apre ki ti'n annan serten malkonprenezon lo si zot ti annan permisyon fer sa. Me la, Sekreter Prensipal pour Lantreprenarya ek Lendistri, Manmzel Angelie Cantat, i dir ki gouvernman in ariv lo en lantant avek bann vander pour ki zot a kapab repran. Bann reprezantan bann lotorite konsernen ti zwenn pour diskit lo mekanizm ki pou permet bann vander rekonmans zot loperasyon Beau Vallon, me dan en fason ordonnen e responsab. Swivan sa, Vandredi, nou ti zwenn avek bann reprezantan bann vander pour prezant nou propozisyon. Nou annan plezir pour enformen ozordi ki nou'n ariv lo en konpromi. Nou ava agree ki nou devret evit en sitiasyon kot sa sit i retourn dan leta ki ti ete avan. Avek sitiasyon COVID ki pe kontinyen dan pei, i vreman enportan ki nou gard nivo lizyenn tre o a tou moman e ki nou swiv tou bann gidans sorti kot Departman Lasante. Lo kote bann dimoun ki vann manze, ki ziska prezan zot pa ankor konmans vin vann zot prodwi, responsab Init Kontrol Manze dan Lasante Piblik, Naomi Lawrence, i dir ki sa lotorite in rankontre bokou problenm dan lepase avek bann vander manze dan sa landrwa, sirtou bann ki ti vann manze anba latant. E la, in dir ki vander ki vann manze anba latant pou nepli ganny aksepte dan sa landrwa. Nou'n menm vwar dan lepase kot i annan bann sample manze ki'n ganny kolekte e rezilta pa ti bon ditou. E sa i, nou pe baz nou bann desizyon baze lo sa bann legzersis ki nou'n fer dan lepase e nou vwar pour dir nou bezwen get keksoz dan en lot fason. Me par kont, si i annan dimoun ki ti a kontan vin lo sa sit Beau Vallon, i pou bezwen annan li en mobile food van pour li kapab vin vann son manze toulezour. Tanka Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Yves Chopy, li i dir ki sa landrwa kot i fer bazar labrin in retourn anba Minister Later ek Lakaz. E la, zot pe fini travay lo bann demarkasyon pour sak sa bann vander ki pou ganny en bout pour zot vann zot prodwi. Me ki sa laranzman ant gouvernman e bann vander i selman lo en baz 6 mwan, e apre sa pou depan lo si gouvernman i pare pour konmans son proze dan sa landrwa. Me ziska ler sa plan i fini ganny aprouve par Konsey Minis e i kapab al lo faz lenplimantasyon, nou'n deside ansanm ek bann partner pour nou annan sa laranzman enterim kot bann dimoun i kapab operate. Donk, ler nou'n fer sa bann laranzman enterim, lefe ki annan en plan long term ki pe vini, se pour sa rezon ki nou pe kontrole kote dimoun i kapab servi egzakteman, demarcate, e annan en limit lo lakantite dimoun ki kapab vini. Prensipalman, pour nou kapab asire ki ler nou plan long term i pare pour vin lo lenplimantasyon, nou annan fleksibilite pour nou kapab organiz dimoun ki deza lo site pour konstriksyon kapab pran plas. Tou bann vander ki anvi fer laplikasyon pour kapab vann zot prodwi dan sa landrwa pou bezwen fer li atraver ESA. Me Sef Egzekitif sa lazans i dir ki napa bokou plas disponib. Lanrezistreman i fer kot biro ESA, Camion Hall, Lendi ek Mardi ant 8 er a midi. I annan pour zot ranpli nou application form e nou donn zot en kopi term e kondisyon ki zot sinyen avek ESA pour fer sir ki zot comply e zot konn tre byen zot bann term e kondisyon. plas i ganny allocate on a first come, first serve basis, parey nou nonmen, e nou pe pran an konsiderasyon sirtou bann vander ki ti la oparavan. Lo kote vander manze, i pou annan en komite ki pou fer seleksyon apre ki zot in fer zot aplikasyon atraver ESAJ zot osi. Se Lazans Proteksyon Sosyal ki aprezan zer 16 simityer lo Mahé e Praslin, e sa i pran lefe depi avan yer. Gouvernman in repran responsabilite sa bann simityer apre ki in dekouver plizyer iregilarite dan sa plis ki 5 an depi ki en lakonpannyen prive ti pe zer sa bann simityer, ki enkli bann servis lanterman. Oditer Zeneral in ganny demande pour fer en lodit aprofondi dan bann sirkonstans kot sa servis ti ganny donnen avek en lakonpannyen prive an 2015. Sa bann pwen in sorti dan en deklarasyon par Minis pour Lanplwa e Servis Sosyal, Patricia Francourt, dan Lasanble yer. Avan 2015, gouvernman ti pe zer 16 simityer, 12 Mahé e 4 Praslin. Le 1er Zanvye 2015, gouvernman ti donn kontra en lakonpannyen prive, Cemetery Services Agency, zestyon sa bann simityer anba en progranm privatizasyon. Minis Patricia Francourt in dir ki en lanket ti komanse boner sa lannen ki ti dekouver ki menm si kontra ti ganny fer anba progranm privatizasyon, gouvernman, atraver Lazans Proteksyon Sosyal, ti pe soutenir sa biznes par pey son travayer, aste en nouvo transpor an 2018, pey son depans karbiran e lezot depans esansyel. Dan lapratik, sa sonm ki ganny bidzete i ganny manage par ASP, ki pey Cemetery Services Agency en diferan sonm ler i neseser pandan lannen. An 2015, ASP in depans 8 milyon 493 744 roupi. An 2016, 8 milyon 673 180 roupi. An 2017, 8 milyon 843 319 roupi. An 2018, 9 milyon 305 691 roupi. An 2019, 9 milyon 994 25 roupi. An 2020, 10 milyon 233 744 roupi. E pour lannen 2021, en sonm 13 milyon in ganny bidzete, ki enkli 2.7 milyon pour peyman konpansasyon travayer pour zot letan servis. Minis Francourt i azoute ki sa lakonpannyen ti pe anmas larzan pour servis ki bann kliyan i peye, e sa larzan ti al direk dan son kont biznes. I dir ki Oditer Zeneral in konfirmen ki okenn odit pa'n ganny fer lo sa servis depi sa sanzman an 2015. Konklizyon se ki zestyon sa kontra, e sirtou lo kote depans, pa'n ganny fer dan en fason ki akseptab e napa okenn rikord sirveyans par gouvernman lo servis simityer. Zofisye mon minister, Attorney Zeneral, CEO ASP, e zofisye Minister Finans ti zwenn avek Madanm Yvette Anta ki, parey mon'n dir avan, ti pe zer simityer anba Cemetery Services Agency, pour enform li desizyon gouvernman pour repran fonksyon management simityer le 1er Zen 2021. Son lannmen, sa bann menm zofisye ti zwenn avek tou travayer Cemetery Services Agency, kot zot ti ganny enformen lo sa desizyon e ganny bann detay. Bann travayer ti ganny enformen ki zot lanplwa avek Cemetery Services Agency pou arete le 31 Me 2021, e tou bann ki anvi kontinyen travay avek gouvernman pou kapab kontinyen zot lanplwa avek gouvernman. Tou travayer sa lakonpannyen in aksepte pour travay avek gouvernman, eksepte de, enn pour rezon medikal e lot ki'n ariv laz retret e ki'n pran son retret. Konsey Minis in aprouv de nouvo linisyativ konsernan taks. Premye, progranm amnesti pour taks ki konmans an Zilyet sa lannen e fini an Desanm. Sa pou permet dimoun oubyen biznes ki annan aryeraz taks pour vin pey zot taks, e si zot fer sa pandan sa peryod ant Zilyet e Desanm, zot pa pou bezwen pey serten lentere oubyen sirsarz ki'n akimile. Nou konpran ki la, dan letan apre sa COVID, konmsi bann biznes osi zot pa'n vreman kapab debout lo zot de lipye. So, avek sa Tax Amnesty Program, nou pou kapab write off en pe zot lentere epi zot penalti. I pou vin parey en win-win kot lo kote bann taxpayers, zot pou kapab regilariz zot bann taxes e anmenmtan gouvernman i pou anmenn en pe plis reveni. Sesel nou'n deza fer en amnesty program oparavan, sa ti an 2015, e nou ti kolekte apepre 21 milyon. Me selman back then, nou ti pe write off zis sa penalti, pa sa lentere. Ki nou pe propoze pour sa tax amnesty program, enn se i pour 6 mwan, so i sipoze konmans le 1 Zilyet 2021 ziska le 31 Desanm 2021. I pou kouver tou bann tax. Lo kote lentere, i pou varye dapre kan egzakteman ki ou peye. So, si ou pey li ant Zilyet a Out, nou pou waiver 75% ou lentere. Si ou pey li ant Septanm a Oktob, nou pou waiver 50% lentere. E si ou pey li ant Novanm a Desanm, nou pou waiver 25%. Me selman lo kote penalti li menm li, regardless kan ki ou peye, ou pou ganny waiver 100%. Lo kote bann taxpayers ki nou pe targete avek sa progranm, se i annan trwa main kategori. Enn se bann taxpayer ki zot in lodge zot returns, me selman zot pa'n zanmen peye. Dezyenm se bann ki zot in lodge, zot in peye, selman nou'n war pour dir zot in under declare zot income. So zot pou bezwen pey ladiferans. Epi i annan bann ki pa'n zanmen lodge. Once sa progranm i fini, i terminen le 31 Desanm, prezan SRC la i pou vin plis lo kote pour ranforsi, akoz i pou konnen lekel sa bann ki still i drwa, me selman i pa ankor peye. So la i pou focus lo sa bann taxpayers pour li ranforsi son bann audit. Any entity ki anrezistre avek SRC, ki pe pey tax, ki en taxpayer, lamazorite i pou bann lokal, si i annan foreign ownership, kekfwa i partial, zot kapab benefisye anba sa amnesty program. As at March sa lannen, nou annan nou 1.034 bilyon roupi an term det. E ladan nou annan 432.7 milyon, ki reprezant 42% i pey lentere avek penalti. E ler ou vin fer ou peyman, whether ou'n borrow, ou bezwen pey ou det an plen. So, i napa posibilite pour ou negosye ou vin pey par installment anba sa amnesty program. Sa ki nou swete kapab kolekte set fwa si, i en minimum of 30 a 35 milyon roupi an term primary tax, e waive at least 50% of sa bann penalti, lentere ki dan nou liv. Pour dezyenm linisyativ konsernan taks, Lalwa Ladministrasyon Reveni pou bezwen ganny modifye pour permet Komisyon Reveni efas det taks baze lo serten kriter tre spesifik e dapre en prosedir. Dapre Komisyon Reveni, i annan 52 ka ki konmela kalifye pour sa linisyativ e sa i pou en lavaler 30.4 milyon roupi. Toulede linisyativ taks pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. As much as possible, SRC i anvi fer sir ki i recover tou son bann det. E selman parler i annan bann sirkonstans ki, regardless kantite ki i seye, i pa pou zanmen kapab recover serten det. E se pour sanmenm sa rezon ki la nou pe come up avek en proposal kot nou donn sa CG sa pouvwar pour li write off det, me selman dan bann sirkonstans spesifik. Basically, i trwa kategori spesifik, i annan serious hardship, uneconomical debt, epi others, basically kot reveni i irrecoverable. Lo kote serious hardship osi, i annan bann subcategories ki spesifik. Lo kote either fodre ki sa biznes in bankrupt, prezan apre liquidation, napa okenn son bann assets ki pou kapab kouver sa det ki i drwa. Serious illness kot sa taxpayer i seriously ill, i ankor enn fwa i napa okenn byen ki nou pou kapab servi pou kapab kouver sa det. E pour sa enn ki la i plis lo kote kekfwa bann biznes ki rely bokou lo skill sa taxpayer li menm li. Parey kekfwa en elektrisyen, epi lanmor, i napa okenn asset once again, e kekfwa i napa okenn estate ki in pas lo enn son zanfan or something. In such cases, nou pa pou kapab recover, me selman i zis bon note ki si by any chance vre kekfwa i annan en bout later, aprezan i annan en er ki pas lo la, sa dimoun aprezan pou, basically, li ki pou owe SRC. Uneconomical debt i plis lo kote, basically, sa kantite larzan ki nou pou depanse pou recover sa debt i bokou plis ki sa larzan ki nou pou gannyen. Epi i annan, basically, kot revenue irrecoverable, sa i dan bann sirkonstans kot sa letan ki i annan sa notice of assessment ki SRC in issue, e ti napa okenn acknowledgement lo kote sa taxpayer. E normalman, dapre lalwa, i annan en maximum 5 an ki, si i beyond sa peryod, SRC pa pou kapab go back e chase sa taxpayer. Lo kote prosedir pou write-off, premyerman, pou annan en Tax Debt Write-Off Committee ki pou ganny kree kot SRC. Sa komite i pou review sa case e li i pou aprezan anvoy son proposal kot CJ. CJ aprezan i pou review e li i pou propoze e i pou anvoy kot Minis pou Finans. Dapre PFM Act, se Minis Finans ki annan drwa pou write off debt. So once Minis i review sa bann dokiman, e i annan bann dokiman spesifik ki pou bezwen ganny anvoye kot Minis, sa osi tou pou ganny mete dan lalwa. Minis aprezan pou deside si wi oubyen non. I annan osi sa provizyon ki nou pou mete kot nou pou actually pibliy sa bann tax, bann debt ki nou pe write off ek bann taxpayers. I spesifikman CG ki kapab request write off ek Minis, e Minis ki donn approval CG pou write off. So basically, i en internal process. I pa pou posib ki en taxpayer i request ek CG, silvouple write off mon debt. Pou enkorpor kour finans dan progranm letid pou annan plis fleksibilite dan lapwentman manm board Lazans Proteksyon Sosyal, e kreasyon en tribinal pou ziz bann zafer konsomater e konpetisyon, i parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis in osi aprouve dan son rankont sa semenn. Pandan son rankont, Konsey Minis in aprouv proze konsiltasyon pou drafte e entegre kour biznes e ledikasyon finansyel dan progranm letid nasyonal pou bann lekol primer, segonder e sant profesyonnel. Sa proze i annan bi ekip bann etidyan avek konpetans dan lantreprenarya e finans. Se Labank Santral ki pou finans sa proze konsiltasyon. Bann ansenyan in fini swiv formasyon avek Lorganizasyon Enternasyonal pou Travay pou ansenny ledikasyon finansyel. En lot desizyon dan domenn ledikasyon ki Konsey Minis in aprouve i pou dizourd Komisyon Ledikasyon Tersyer. Se Lotorite Kalifikasyon, SQA, e Minister Ledikasyon ki pou desarz fonksyon sa komisyon. Lo kote lasante, Konsey Minis in diskit fason pou kontinyen promouvwar kanpanny vaksinasyon kont COVID-19. Lanfaz in ganny mete lo lenportans sofgard lasante popilasyon, anmenmtan pou annan prodiktivite pandan sa pandemi COVID-19. Touzour pandan sa rankont, in osi annan laprouvasyon bann lamannman dan Lalwa Lazans Proteksyon Sosyal 2011, sa avek bi annan plis fleksibilite dan nominasyon bann manm board ki pou permet kandida pli apropriye pou ganny nominen. Konsey Minis in osi aprouv rapor inisyal lenplimantasyon protokol lo lenplikasyon zanfan dan bann konfli arme. Sa rapor i montre progre Sesel dan respekte lobligasyon anba sa protokol e son langazman anver drwa bann zanfan. In fer sorti ki Sesel pe fer byen dan sa domenn, kot laz mazer ki Sesel in etabli i 18 an, e pandan sa dernyen 5 an, sa in osi laz ki'n etabli pou kapab zwenn Lafors Defans Sesel. An plis ki sa, Sesel pa'n enplike dan okenn konfli arme. Konsey Minis in rekomande ki Lalwa SPDF i ganny amande pou reflekte sa protokol e ki i devret annan konsiderasyon pou ban lenportasyon bann fizi zouzou. Consolidated Fair Trading Bill in osi ganny aprouve pandan sa rankont. Bi ladopsyon sa prozedlwa i pou entegre e reviz lalwa konsernan komers zis, konpetisyon e proteksyon konsomater, e i pou osi aboli lalwa aktyel Komisyon Komers Zis, Lalwa Konpetisyon Zis e Lalwa Proteksyon Konsomater. Anba sa nouvo prozedlwa, i annan provizyon e lenstriman legal enternasyonal ki permet Komisyon pou fer lanket, anmenmtan asire ki i pe delivre lo son manda dan en fason efikas. I osi fer provizyon pou kreasyon en tribinal ki pou ziz tou zafer konsernan konsomater e konpetisyon anba Zidisyer, ki en fason ideal pour ganny reparasyon pli vit e efikas pour bann konsomater e biznes. Sa nouvo Bil i reflekte langazman gouvernman pour ganny rezilta swetab pour bann konsomater e biznes e i montre lenportans ki ganny atase avek proteksyon konsomater e konpetisyon zis dan Sesel, dan larezyon e lo nivo enternasyonal. Pandan diskisyon, Konsey Minis in osi donn gidans lo trwa proze devlopman ki Lotorite Planning in anmenn kot li pour ganny konsey lo zot laspe sosyokiltirel, ekonomik e lanvironnman. Klib Seselwa ki pe reste dan rezyon Wes Lostrali in fer donasyon 150 000 roupi dan fon COVID-19 Sesel. Sa klib ki baze Perth ti organiz en bal e larzan ki dimoun in peye pour sa bal e osi en donasyon atraver internet in al dan fon COVID-19 Sesel. Bal Kreol i en aktivite ki bokou Seselwa ki viv aletranze i kontan ale. An Avril, klib Seselwa ki pe reste dan rezyon Wes Ostrali ti organiz en bal Kreol avek lide anmas larzan pour fon COVID-19 Sesel. Prezidan sa klib, Jimmy Naiken, i dir ki zot in anvi ed zefor pour konbat pandemi COVID-19 Sesel. Nou, as Seselwa ki nou war pour dir i annan en fason ki nou kapab ede, nou pa ede, lekel ki pou ed nou pei? I pa akoz nou pa Sesel ki vedir ki nou pa kontan nou pei, nou kontan nou pei, e alor nou bezwen fer keksoz pour nou ed nou bann dimoun ki laba. Akoz nou tou ki isi, nou annan frer, ser, tonton, tantin, what name it. So nou bezwen fer keksoz pour nou ede. Letan nou ti organiz sa, dimoun ti bezwen pey en entry fee, son pri ti 40 dolar, me i annan dimoun ki'n pey plis, akoz zot ti konnen ki koz nou ti pe fer sa bal. Nou pa ti fer zis sa bal, nou ti annan en online donation ki nou ti ouver osi. Plizyer Seselwa e menm lezot nasyon ti partisip dan sa bal Kreol byen animen. Sa bal nou ti starte avek nou AGM, parey labitid, letan nou fer nou AGM, kot nou pas lo tou nou bann aktivite, financial report, ensidswit. Me apre la, nou ti demare avek, nou ti konmans avek en dinen Kreol, kot nou ti kwi bann manze Kreol. E apre dinen la, nou ti konmans ladans avek nou band, ki ti premye band ki ti zwe, se Grace Barbe, avek bann lezot mizisyen Seselwa. E apre la, nou ti pran sa band la, sorti, ki zwe lamizik latin, ki lead by Lindsay Bond, ki en Morisyen. E apre nou ti fini avek en lot band Seselwa ki apel 4 Degrees South, e sa i ganny lead by Simon Sauzier. Sa aktivite in anmas 13 000 dolar Ostralyen, oubyen apepre 156 000 roupi. Klib Seselwa ki pe reste dan rezyon Wes Ostrali i annan apepre 300 manm. Dan nou klib, nou annan lezot nasyonalite, akoz enn, nou main lobzektif pour nou klib, dan nou konstitisyon, i dir nou, se pour nou kapab kit nou kiltir Seselwa ek nou, e at the same time, pour nou partaz nou kiltir avek nou bann friends ki Ostralyen oubyen lezot nasyonalite. E definitivman, parey i annan bann Seselwa ki marye Ostralyen, ouswa marye ek en lot nasyonalite, ler nou fer aktivite, zot vini. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.